Khulumkha, norok nai tongo Khumpui TV. Ang Kishore, tinini swrai swrai kok pandao. Kok bothoma wngkha phainai ADC Chongmari. Oboni twi kok salaina bagwi chini studio o phaisa phaikha ex MLA INPT CWC ni member Mwchang Animesh Debbarma. Takhukno puilano lamsogo khulumkha. Bwskango to ADC Chongmari. O Chongmari o bahai khe nuho je ADC Chongmari no tei to tao to Tipra Motha ba INPT, TPF rok jotono thansa wng laikha, jotono nai thansa. Khe o thansa o jotono thansa wngmani boni main karon tamo ba boni tamoni thansa wngna nangkha ba aboni result bahai wngnai? Takhuk Kishore, khub question kaham nini nomo. Chwng jotono je motha khlainai rok, tabuk Maharaja phano wngthung, Bijoy Rangkhol sir phano wngthung, ba ang sak sak bai no. Chwng kebo 2 bochor, kebo 10 bochor, kebo 50 bochor dophani kokno tisai tongo tabuk. Chwng Maharaj bai bari bari o no achuk laio hai khe. Chwng analyze khlaio, tangwi chini dopha politically chwng kwlwk lai. Politician rok politics ni kokno no kwbang chorcha khlainai, analysis khlainai. Chwng nugo chwng thansa baimani yagulo no buini dophani borok rok chwngno thwngo. Abo ang realize khlai. Kebo ano jodi swngkhai, nwng bo dol kaisa agi snamkha, ma snamkha, abo a jora dol snamya phano wngkha mwnai. Tei salnwi saltham jodi hojom khlai, jolimano digest khlai mankhe dol snamya phano wngkha mwnai. Ek ek somoy, ek ek poristiti phaio, je poristiti o chini maturity ni bagwi onek somoy chwng kaklai thango. Okra hinjaknai rok bo haino kebo cherai rokno ringwi bujoknani borok bo kaisa kortobyo tongo. Aborok hoitoba gap wngkha. Ang jokhon dol khlai phuru kebo jodi ano kaham khe naharwi jodi dol ni senior leader rok sakhe, tongo nwng bai chwng, ta uanadi nono je borok rok dol ni bising tini ahai kok tisai tongo, abo kok chaya. Chwng jotono thansa khe je pal khe dol ma khainai khe hoitoba bwkharok change wngkhamu, ang ai thangna nailiya hai se. Bubagra Pradyut Kishore ni naharmung wngkha thansa. Chwng oro more power phano sandi, good governance ni kok phano sadi, ba hano rokha khainani kok phano sadi, Supreme Court ni case phano wngdi. Chwng thansa hwnkhe aboni alada kaisa energy, aboni kaisa power, a power tongo. Tini chwng nugo, chwng bakjak tingman bagwi borok tamo khlai kha hai. Naidi, oro ADC Chongmari ni kok ya omo, even thangnai assembly election o, tabuk je achuk tongnai IPFT ni bodol ni tangphang rok, borok jodi BJP no 29 ta, 28 ta o jodi kasui ri mankha khe, politically kintu IPFT tini teibo power gwnang party wngwi tongmankha. Strategy chaya wngkha. Kintu chaya wngkha kokno chwng ma sao. Ang aphuru NCT khlaio, INPT, IPFT, chwng yong NC song bai achuk laio, chwng onek round kok salaikha NGO rok bai. Chwng jodi thansa khe aphuru BJP bai alliance khaino, BJP ni aphuru ekta hawa tongo. BJP no jodi 28 ta, 29 ta, even 30 ta o jodi kasui mankhe, chwng pal mili jodi 16, 17 ta seat jidi kha khe, tini kintu Uncle NC hai borok bo revenue minister ya bo deputy CM tongo Jishnu Debbarma jak. Ebong tabuk je chwng khwnai tongo, kok nangya, montri rokni kok narakjakya, omorok phaiglak kamo. Maharaj abaino hwnkha, phaidi thansa wnglai. Thansani bagwi kintu Maharaj INPT no chithi rwkha. Bukhuk Patal Kanya no rwkha, jodio Bukhuk Patal Kanya ni abo political party ya. Hai phano important NGO, bobo dophani bagwi Supreme Court ba nini United Nation rogo thangwi bo fight khlai tongo. Bini fighting spirit no nugwi Maharaj bono borom rwwi kintu bono bo chithi rikha. IPFT no rijak. Da Chitto ni TSP no rijak. Tabuk nukjak kha oro je Maharaj je chithi simani response rwkha sudu INPT tei TPF Motha. Thansa wnglainani. Maharaj ni kok khe chwng vote phan batai lainai, NRC no demand khainai, CAB no birud khainai, chwng thansa khe khlai. Chwng thansa ni bo 31, 32%. IPFT no chithi rijak liya na? Rikha, IPFT ni chithi rikha, ebong IPFT no je chithi rikha, even IPFT ni chhatro songothon, student organization, Atisa ni kuno na kuno leader ba bono kintu web page o rwkha, ang kaisa nukha kaisa jaga hai se. Maharaj nije chwngno copy rikha, NC Debbarma no tam chithi rikha. Bini response riliya, tabuk jara response rwnai rok chwng next another maybe one week of time chwng kaisa high powered coordination committee khlai lainai. Tei philsa oro tongo, oro jodi thansa khlai chwng ADC o batai lai mankhe. Mo kokno to chwng kebo jodi deny khaikhe abo chaya wngnai. Je asole Tripura hayungni borok rok, hasteni borok rok Maharaj Pradyut Kishore ni leadership o no kaisa change tubunani borok muchungjak bai. Tamo khe sorkaro tongwi bo chwng Madhab Bari guli chao. Guli chao. Tabuk corona virus mokabela o bo chwng nugo, town area o borok sanitizer rok rwo, mask rwo, ba government ni kwbangma koti koti je rang phaimani, aborok borok town area o khoroch khaio. Kintu chini ADC bisingo hwnkhe sanitizer, mask abo to pok thani Kishore, bleaching powder porjonto borok riya. Mo je chwng tini borok bai deprive khlaijakmani, moni answer khe kintu thansa no mangnai, ebong thansa khlai jodi chwng thangwi 28 ta o 28 ta jodi chwng jidi phai mankhai, chwng ekta message rimano Tripura government nobo ebong central government nobo je Tripura o chwng kintu bui bai konorwi tonijaknai force ya. We are also a very vital force in the state of Tripura. Politics to hai ma khlai. Nischoi nono nwng to teibo nwng khoroksa journalist, nwng khobor narago. Bodoland o Assam ro 124 ta wngna Assam bo bongni assembly seat. Only 12 seats Boro rokni. Ar 12 seats o se borok unitedly thansa khlai borok jokhon BPF, BPF party khlaikha, Boro People's Front, Chandan Brahma songrok, Hagrama Mohilary, Biswajit Daimari song, borok kintu aro prai almost three terms bongni ministry choli tongo. University rok borok tubukha, aro college rok tubukha. Onek bongni development agi jaiya kintu borok khlai mankha. Chwng oro one third of total capacity, 60 ta o chwng 20 ta ason twi, chwng oro king maker ya, jora jora chwng king bo wng mankha. Bubagrani mo uansukmano ang belai chajakkha, NPT bo chajakkha. Thansa ni Bubagra jokhon slogan rwkha, ang puila NCP party no swbaiwi ang hwnkha je phaidi chwng tabuk INPT bai INPT united khlaisinai. Tei baki bodol rok bo aro TSP bo Bijoy Rangkhol chini party ni president bo kintu appeal khlaikha, phaidi Chitto, phaidi Tipra hani Binoy Buddho, chwng ek loge dol khlainai. Tabuk thansani slogan no kintu chwng torjakya hwnkhe chini dopha ebong regional je voice, chwng to tei Bharatborsho ni kok saglak ba sara rajyoni Tiprasano bad rwui to chwng buini dophani kokno bo swkang tisaglak, chwng tisaya. Chwng aboni bagwi se oro dol khai hwnkhe thansano torjagwi jodi chwng khlai khe, nini je prosnoni uttor ang omo ma rwnai, bahai khe nuk, nwng ano swngkha hai se, ang le belai kaham khe nugo. Tabuk kami amchai rogo je response chwng mano, Tipra Motha phano wngthung, Bukhuk Patal phano wngthung, chwng phano wngthung, ba agami din IPFT jodi phaikhe teibo raknai. Belai result kaham wngani hwnwi ang sano. Na, chwng to thansa wngnani no muchungo, jotono thansa nai. IPFT bo naio, jotono nai. Thansa jotono naio, ba thansa hwnwi no waisa 1990 o bo Aphuruni TUGS, tabukni INPT, ADC haphango phaikha. Aro nukjakha aro khoroktham CEM. Aboni yagulo 2000 sono bo thansa hwnwi no thansa khe IPFT haphango phaikha, ADC haphango. Aphuru bo haino swlai laijakmung nukjakha. Tamo aro khe obo hai da nukjak je anchalik party rok borok khoroksa tei khoroksano mani laiya, khoroksa tei khoroksano puito chalaiya ni bisingtwi da obo hai wngkha. Borok se tumung jodi anchalik party se khoroksa tei khoroksano puito chaya, je boni seat seklai ba CM seklai o, khomota seklai o wngkha khe, buphuru chwng lukurokni hamkraino tubui phai manai? Mo belai, belai chajak kukmani proshno nini omo. Abo to chwng deny khlai nani kunu chini scope kwrwi je 1990 o Harinath Debbarma puila ebong 3 mas de bwswk ni bagwi Amiya Kumar Debbarma bo CM wngkha. Ebong 2000 salo bo IPFT jokhon puila power o phaikha, Debobroto Koloi, tarpore chini KM Reang, KM Reang ni pore phaikha Hirendra Kumar Tripura, tarpore Da Budu. Ahai khlai kwbangma CM paltok laikha. Ani message omo no wngnai je lai thangmani sal rogo je mistake tongo, mo mistake no bokhorogo naragwi no chwng thinango samung ma tangnai, tini bo samung ma tangnai. Leadership ni obab, no doubt, khoroksa tei khoroksano maniya, abo kaisa reason wng mano. O jaga no tini Tripura hasteni borok rok kaisa sal kasai phaimani nugo Bubagrani yakti. Bubagra mono jodi lead rwkhai, Bubagrani leadership o chwng jotono tini ang NCD khlaijak, ang INPT thangkhaijak. I have no ego, ego ni, there is no scope for ego. Ego no twi ani dopha kwlwk tongna ang abo naiya. Ang onek jaga ma sao, jodi saka na, khi kisisa ni bagwi doibolasa pai thango hwnkhe, ang jodi khi hinwi hinjak hwnkhe, ang la ang aron theke abstain tongnai, ang khi wngna muchungya. Ani dophani doigola kaham wngthung hai se. Hwnkhe ang jotto leader rokno koboknai, chini youth forces tabuk, abo INPT tongo, IPFT o tongo, kwbangma juda juda bodolo je youth rok tongnai, student rok, borokno ma kobogo, chwng khoroksa tei khoroksano borom ma rwnai. A borom tini Bubagrano chwng borom rwui. He is our leader. Bini leadership o chwng thansa wngwi. Agi lai thangmani je samung bwtang rok chaya wngmani, chwng omo hai khaiye, chini naharmung, chini dopha, chwng bono tisanai hinwi jodi khlai khe, man makes mistake. Borok mistake khlai. Tini IPFT power o thangkha, borok kintu borok bo kaisa swrwngwi tongo hai se tabuk kisu. Je asole minister ni aphuru ek dhoroner kok, tabuk minister ni borok nukha aro juda juda kebengjakmung rok tongo hai se. Morok nono jodi chini bokhorogo twi se thansa khe jodi samung tang mankhe, ang le hino 2000 ba 1990 ni je lai thangmani ghotona rok abo repeat wnglak tang thung ang kha abono nai. Hwnkhe tei kaisa wngkha khe tabuk naidi je IPFT rok thaio ADC area no twinai Tipraland, Tipraland haste swnamnani. BJP rok naio TTC. Hwnkhe norok le tamono twinai, aro tamono twinai lukurokni thani thani? Chwng omono salaio, more power to autonomous district council, abo INPT ni dabi. INPT united wngnani pore tabuk 14 tarik March 2020, NCT INPT jokhon merger wnglaikha, INPT united chwng omono sao. NCT ni agi dabi tongmani 244A ni bisingtwi ADC area no autonomous state ghoshona khai tongo. Phiyaba tak merger ni pore INPT ni je more power no chwng first step o chwng manlaina nangnai. More power o to direct funding tongo, inner line permit tongo, eighth schedule o Kokborok no dasonjaknani kokrok tongo hai se. Mo power jokhon chwng man thangkhe chwng next step o thangnai. Bubagra bai, Bubagra already bini Facebook page o bo swikha. Je chwng Tipraland je tabuk sanlai tongo, mono to birudhi hai. O Tipraland ni birud ang le ang Animesh Debbarma, I am not against this. Nwng sanwi tikhlai twi mankhe nwng tubudi, Kishore ani kuno apotti kwrwi. Kuno IPFT ni michil meeting bada rimani bo kwrwi. Bui hinai bini khomota to tong bai, kintu bukhuk bai bada rima bo ekta khomota bole borok. Abo bo kwrwi ani. Kebo jodi ani dophani hamkrai dabi khai twi man kha, no problem. Kintu chwng politician rok ba proshno ma tisao. 20 tarik July 2017 o Khamting eba Hathai Kotor Boromura o jokhon road blockade khaikha IPFT rok 10-11 din. A blockade rosamani dino kintu IPFT ni president yong borom gwnang NC Debbarma bo kintu saka mankha se Tipraland. Hai khe je kintu adino boroni strike ba road blockade uthokjago, rosai naharjago. Tini thangnai 15 tarikho Tipraland ni dabi teisa borok kaisa bon khe. Omorok khan hinna muchungo. Let us not play with our people. Chini borokno twi phaidi chwng thwngya. Are, bo Tipraland sano ang direct sanya phano ang sai tong ang birud khaiya. What else nwng tamnai? BJP le gana o asugri se Biplab Deb. Yong NC no gana asugri se sao Biplab Deb. O bujidi manulo. जे अभी IPFT छोड़ दिया, वो सब डिमांड अभी नहीं है, अभी सिर्फ विकास के लिए काम करेगा, development ni bagwi se samung tango. Chwng twi leader rok, para amchaini bigra khangra rok borok nainani muchungo je Tipraland wngthung, wngthung oro, abo to kebo oswikar khai. Vote gana tak phaikha ADC nirbachon, potrika rok bo nukle, oro ek dile dui pakhi. Kaisa hadul bai se duita tok bwtharnani bagwi se IPFT Delhi thango. Swi kwbangma potrika. Twima naitwi rignai sutwi tongnai. Tamo kaisa khai Tipraland ni dabi bo tisai phaikha, ar ADC o BJP bai vote, mane seat baga bagi khai bo vote bwchalainani kok bo salaikha. Chwng dukho nango, Kishore dukho nango. Kutuknani muchungya onek borok proshno khaio. Tangwi mo da Animesh song Mebar NC ni birudde simi kok sa. Samung chaya khe ang sajak. Democracy bo chwng ma sa. Tipraland manwi se road blockade rosamani tabuk le tangwi Tipraland dabi khlaibai. Ek nombor. Dui nombor kok wngkha jekhane bubagra thansani kok sai tongo. Nwng BJP oro CAB bill no CAA khlai sika. Bangladesh ni borok no oro nagorik card rinani bagwi bo already ekta ain khai sika. Omo ang kok ya. Chini Chamonu, Thalchora, Gobindobari, yango Khowai o bo haino Asarambari bisingni Tokchaya, ha, Jogo Kwpra kwbangma amchaini. Chini takhuk bukhuk rok mo channel chini mo talk show no jodi nai tongkha, borok no ang sana muchungo. To 2014 jora Bangladesh ni wanjwi rok Tripura haphainai rok no already nagorik card rwna bagwi BJP ekta ain pass khai sibkha deso. Nini Tripura simi ya haite. A bodol bai ba bahai khe IPFT tini seat baga bagi khainani bagwi nwng bo bai khe thansa wngmano. Nwng bubagra bai khe thansa wngmaya. Tamo wngkha ba? Tini jodi bongni ministry kwma bo, dophan bagwi se ek wnglai thansa kwma nai bile, tak bo hai khainai hai sable bo. Koyek din age montri Ratan Nath 287 jon sudu kungthai kiting Kishore. Hamdan list tongo mobile hai ang rwnai norok sade abo nai. Tam naikhai Jagat Bandhu Debbarma, Bisen Tripura, somosto master khainai rokno nok ganani Agartala ni khe rohorkha Champaknagar, Champaknagar rok khe rohorkha Ganganagar, khidari rohorkha home posting ekdom ba. Tam phunukha political reason, public interest. Public interest o bo transfer. Saboni interest, saboni interest abo suffice khainai ba satisfy khainai abo. Ha? Asole abo to chwngno pongu khaima se ble Kishore. Mo BJP sorkar, sorkar phaimani age no nai. O 10,323 jon je kormochari. Abo onek borok no, abo CPM se rwlang bwla aro tangwi Animesh thang kok sawi. Tangwi borok no kha nang. Are 3,500 kormochari, teachers, sudu ani dophan borok hai. A borok rokno chakri kwmai kha, nini ADC o chini 3,500 borok ni chakri kwma kha, mane rojgar kwma kha. Lakh lakh rang thang tongmani maso, a rang kwrwi kha tabuk. BJP to agi kok rijak je, chwng sorkar o phaikha, aphuru sorkar se kwrwi, CPM se sorkar. 10,323 aphuru andolon khai tongo. Aphuru borok saka, proyojone deshni songbidhan songshodhon khe nongno bikolpo bebostha khe. Kha khaikhe ba tabuk. Ses khe kha 3,500 ang 10,323 ni kok saliya kisu. Ani 3,500 kungthai kiting to khopjak kable aro. Finished. Tabuk Ratan Nath 287 jonno tawaisa transfer kick out khai tongo. Biplab Deb 28 ta doptor montri chalogwi tongo. Bharatborshoni itihaso ekjon mukhyamantri ba ekjon montri 28 ta doptor chalokma kunu itihas kwrwi kho. Norok khobor thumnairokno tei khobor nahardi. Bini office are ekta borok khinani, chanani, thunani 24 ghonta bini time bo dorkar ble. Bini aro file chukmang chukmang bini bokhorok lai thangani sao officer rok. File soi khaina se time maliya bo 28 ta doptor. Samung tongdi. Borok ki thwngjakna bagwi da poriborton tubo, CPM no chaya hinwi nwng sorkar tubukha. Biko khlaimaya ba. Ekjon borok ang hinna muchungmani, my friend Mebar Jamatia, he is a very straightforward man. Mebar bagwi le ang camera o ma sao. Bini kintu bo khub straightforward borok le. Bo maya, maya ni sab manu hwn sai. Onek kebengjak hwnwi sai. To mo jora tini, muti kebengjak tongmani jora, borok jodi bubagra bai thansa khe phaikha, 28 ta seat tongo, omo to kom ya. Chwng jotono 28 o 28 return khaikha mo. Matro tei 20 ni pore khe 21, 22, 2 bosor tongsio. Ba aro bo 20 ta bwchanai, Mebar song bwchanai, Uncle Ensing bwchanai. Tabuk je IPFT ni borom gwnang MLA rok tongo, borom bwchanai. Tamo borokno chwng seat rwglak ba. Thansa khe thangkhe 220 strike jodi khaimano, Maharaj kintu bini wansukma teibo kuthuk. Bo sao Mohanpuro jekhane chini 31% Tiprasa voter tongo, chwng aro bwchanai. Borok Congress, CPM, BJP vote baga bagi o kichu wanjwi bo to chwngno ri man le. Chwng Tipra jodi thansa wng thakai, o multi level contest o, kintu multi corner contest o chini party aro jiti thanani chance tongo. Amtwi Kalyanpur, kwbangma Tiprasa voter aro, Majlispur hai rok. Morokno bubagra sao, hum minimum 30 seat mein ladenge. Chwng alliance khaibo 20 ta o kuno alliance kwrwi, 40 ta general ni chwng 10 ta naharnai kom ya kintu bubagra wngya khe wngya nwng bai. Ahaino 10 ta seat ba chwng jitinai ble. Bubagrani mo wansukma rokno kintu ang le omono khip rijaknai hai. Omo thik tong. Karon lorai khaimang khaimang se, fight khaimang khaimang se jaga dokhol ma khainai kisu. Nwng alliance khe wnglai tero kokni kok ta. 20 ta o manse khosor lai, kokhono 12 ta, kokhono 16 ta, kokhono 9 ta bai bo alliance wnglai kha thangnai nirbachon. Abo nwng baron hari thang abo. Moni bagwi ang le koyo, jotono koinai muchungo. Thansano kintu chini development ba thinango chwng forward agugwi thangnani bagwi omono kaisa montro. Omo sara tei kichu kwrwi chini. Nokni ADC haphangbo nokni o alliance phaphan phaikha. Phaimani yagulo bahai khe develop khlainai. Tamni kwbangma bodol to oro, CPM hwnwi ba kubun bodol bo oro ADC haphango sason khlai thangkha. Tabuk jora to abo hai develop nukya. Khe norok le bahai khe develop khlainai je jagao tei kaisa bodol hasteo sorkar tei kendro o tei kaisa bodol. Borok tola tongwi nai bahai khe ADC no develop khlainai. Tumung jodi rang rok bo bongni yaktwi se phainai hinkhe, rohorya hinkhe le bahai khe khlainai. Very good question. Kisu nwng question nwng swngya khe ang sana chance mano. Mono chwng ma sa, Sixth Schedule, bini je power and function. Sixth Schedule itself is a constitution. Mono jara ain bujinai, constitution bujinai, chini to tabuk kwbangma lawyer rok phaikha hai se. Takhuk Anthony Samrok, NGO ni human rights ni bo samung tango, bo LLM rok bo khlaikha, Arup Samrok tongo, chini dophani bisingo tei kisa senior ni kok sana khe, my friend Mongol Debbarma advocate, borok tongo. Borok chini slai teibo bujinai. They will understand far better than me. Haiphano ang bujiman bisingo Sixth Schedule bo kaisa ekta constitution. Directly state government ba central government ichha khe kheno bini rule Sixth Schedule o apply khlai manya jora jora. Kintu omo tamo wngkha, chwng nukha, Sixth Schedule BTC o jebabe function khlaio, Tripura amtwi khai. Sixth Schedule jebabe Tripura function khlaio, North Cachar District Council o ahai khe khlaio. Aro kintu bong power and function kwrak khai nukjago. Hagrama Mohilary 12.5% direct rang Assam government ni tanwi tlangwi thang. Bini BTC Boro Territorial Council. Aro Boro Territorial Council o Assam government ni kuno engineer, kuno officer kwtal khai borok aro implement khaina kuno sujug kwrwi. Ekdom 12.5% Boro population, 12.5% budget lang. Tripura ni khetre 31% ani borok, 31% tangwi tangwi nwng chini Radhacharan Babu no riliya, Ranjit Babu no tang riliya, kokni kok. Harinath Babu no tang riliya. Tangwi Tripura o khai government ni, Tripura government ni budget 20,000 crore. Goba 30% romwi bo ang 10,000 o 3,000, 20,000 o 6,000 koti taka manna khlai. What is the budget of ADC? ADC ni budget to prai somoi ang naio hai se. Kormochari no beton bata rwui hardly aro 40-50 koti phansa kaya development work khaina. Whereas 6,000 crore chwngno rohornani khlai. Chwng omo Maharaj bai sankha. Mo tamni ahai khaijak abo jara aro chaloknai rok. Ang tak Radha Babu no, chini Da Radha phan hinwi ang bono hai se, he is my senior. Da Radha song borok chalok maya hinwi sakai bo abo prestige o nang mano hai se. Kintu melar mat ni kok khnamang khnamang kintu khusrui thang hai se. Melar mat ja bole tai khe. Nwng saka tamo khlaijak? Harinath Debbarma song jokhon CM tongo, jut sorkar, TUJS bai Congress ni sorkar ni amalo, 5.25 chakri lakha borok. Only in ADC. More than 5,000 chakri 5 years o borok rilangkha. Tamo jatiyotabadi borok thangwi khlaima karo. Thangnai 10 bochor, Ranjit Babu ni 5 bochor, ebong chini Radhacharan Babu ni je 5 bochor, aro ekta phano borok chakri rwlangliya. Othocho oro jokhon Manik Sarkar sorkar kwrai thangkha, Radhacharan Babu 8,500 backlog fill up khlaina hinwi ADC o bo Biplab Deb no rang san horkha. Chwng omo sio je jora tongphuru khe chwng action nahaya, jora pai thangwi chwng mokol nugo. Nini mo proshno kintu phatar tongtwtwi jara swngnai rok thani belai valid, rang rohai khe nok tam khaidi. I will answer your question. Tagan sa. Tangwi rang rohai wngnai? Ang proshno khe tangwi rang rohai, chwng politician to tangwi wngya wngnai, tangwi khlaiya wngnai, ahai baino chwng politician wngo kintu. Birodhi tongmang tongmang se sasono achugwi. First chwng question khainai Union Home Minister, je chini budget bahai wngna khlai ebong chwng tangwi manya. Niti Ayog no chwng proshno khainai. Puro whole North East no develop khaina bagwi Ministry of DoNER, Department of North Eastern Region swnam. Bini alada montri chongjak tongo. Chwng DoNER ministry thangnai. Project swnamyani bagwi onek jora ADC ni administration ba government bo rang manya. Abo ang khwnao, ang I as a politician, Delhi rogo thangkhai chwng IAS officer, kwbangma juda juda bodol ni MP rok bai chwng achuk le. Borok sao, "Project अगर आप नहीं बनाएंगे, तो कैसे पैसा देगा? पैसा ऐसा नहीं जाएगा।" Tabuk Maharaj soho chwng jodi aro thangwi achuk mankhe, chini first tongnai chwng chini hasteni ADC amchaino khobwi chwng irrigation ni bagwi, mai kheto twi ni bagwi, ba township development ni bagwi, kaisa jaga bahai khe township tlangnai chwng zonal office no base khlai, college, school, haspatal rok rwui aro bahai khe develop khaina township development ni bagwi chwng project swnamnai. Tini Tripura sorkar bo to joto rang Delhi ni maya, kendriyo sorkar than maya. Asian Development Bank ni loan nahar, chwngno naharnai. ADC je khomota thangkai, chini ADC chwng borokno project swnamwi chwng Asian Development Bank theke loan naharnai, chwng Maharaj bai salai kha. Bharat Sarkar ba Rajya Sarkar rang riya phano chwng project swnamnai, we'll approach to Asian Development Bank, World Bank, kwbangma institution o chwng thangnai. Chwng salaio abo camera bwskango mo kok sakai wanjwirok kha sinai iman hai. Phiyaba dophano sicharinani bagwi kintu mwtwi belai chini secret kokrokno kintu tabuk kisu chwng jora jora ma sao. Maharaj bai thangnai 1 tarik October theke 6 tarik October to ang Shillong o chini dada Jagadish Debbarma ebong Manob Songrok Bukhuk Patal Kanya chwng jotono kintu Shillong o mo greater unity bahai khe twi man, thansaness bahai khe twi man. Bini bagwi chwng aro kok klam chaplai phuru chwng mo kokrokno salai khe je agar fund nahi bhi denge, hum project banayenge, atang fund riyang ni ba, direct chwng Modi bai malai ni. Chwng oro khusui tong lagari, ang ekjon ex MLA ang se appointment naikhe ano appointment rw. Chini ADC ni tangphang rok, borok to already constitution ni khoroksa position manjak executive member, chief executive member, borok no ki Bharat Borso ni Pradhan Mantri rigla appointment. Chwng sanai bono Modi ji ke abo camera tlang thanai chwng, norok no tlang thanai chwng. Boni media rok to je kono jaga thang mano. Chwng Modi no tam proshno khaino phunuk di. Tripura hayung ni borok no koi din Modi ji hitma thok sanai ba asta bolo phai thok sama bai tong lak le. Ang Bir Bikrom no khulumma yakar kha hinwi yaphar kha hwnmano sabo swi rikha bwle bo. Ang Bir Bikrom no khulumma yakar kha hinwi sama bai wng lak le. Bono rectify ma khainai Modi ji yakar kha hinwi yaphar kha. A sanani khomota ang le nugo. Bubagrani leadership o tabuk je thansa wng lai tongmani. Oro kintu amtwi quality gwnang kwbangma leader phai tongo. Ebong IPFT ni bisingo ang khanao jara progressive, kukubuino jara dophano hamjaknai, kak cherai kaham kaham phaikha aro. Abo tini aro leadership jodi Tipraland mayano mankha hinwi sao hwnkhe abo leadership ni chaya. Kintu tai bole to IPFT ni joto MLA chaya, joto bong supporter chaya haiya. Leadership, top leadership ni chaya wngmano. Aro bo progressive mentality ni chini takhuk chong tongo. Borok bo bubagrani mo appeal no kintu hamjago hwnwi ang khwnao. Omo kaham wngnai, chwng rang ni bagwi rang jugar khaina bo abo neta rok nini kam hai se ta. ADC hapakho je chalogwi thangnai rok khe borok rang maya wngmani project borok swnamna rwngya, na borok sanya, na borok no bada khlai. Borok no studio naharwi swngdi, chwng bo khwnani muchungo tangwi borok manliya. Borok tangwi ya samungno chari manliya. Chwng Tripura haste borok kintu abono sina nango. Adugi borok project swnam manliya, project swnam khe bo project swnam kha. Buphuru rikha, hai ma khainai bini. Chwng miya jemon governor ni thani chwng thangkha. INPT United miya, led by Sri Bijoy Kumar Rangkhol, Jagadish Debbarma, Shiv Chandra Debbarma, Rabindra Debbarma Junior hwnwi bono sini kugo. Ang sak baithang Animesh Debbarma, chwng five members delegation miya Tripura ni Honorable Governor no chwng malai kha. Malaimani mul subject wngkha je Tripura o non-tribal rok, khangrai rok, chwng Tipra dophani borokni jaga paimaya kisu. Ani mobile o kwbang RTI rwi chwng collect khlaikha. Josna Debbarma, Shiuli Debbarma, Dipti Debbarma, kwbangma chini Tiprajwk rokno wansa rok kaijak khaikha. Amtwi borok tongkha. Kaijagwi a bihikni jagano phalnani bagwi Tribal Advisory Committee tongo. Aboni chairman wngkha Biplab Kumar Deb, Mukhyamantri. Vice chairman khoroktham tongo. NC Debbarma, Revenue Minister, Jishnu Debbarma, Deputy CM, Mebar Kumar Jamatia, borok Vice Chairman khoroktham. Member o tongo Takhuk Brishaketu, IPFT ni MLA, Prashanto Debbarma, kwbangma hai khe Prem Kumar Reang song rok tongo. Mono hwno Tribal Advisory Committee. Tribal rokni, orthat chwng Tipra rokni jagano Wanjwino jodi phalna hwnkhe, aro application khaimano, Tribal Advisory Committee jodi approve khaikhe phal. Chwng nukha, CPM amolo to borok kwbang amtwi permission riklangkha. Tabuk hasteo Tipraland dabi khlai je bodol phaikha IPFT. Chwng borok thani belai asa kugo, chini asa belai kotor. Chwng borok tongwi Madhab Bari guli chara muchungya, takhuk Kishore. Uncle NC Chong montri tongwi, chini takhuk Mevar Kumar Jamatia hai borok rok TSF khai tini montri jora songwikha. Borok tongtwtwi je Madhab Bari guli chanani ar Agartala o Tiprasa rok meeting je ma khaikha. Even bongni khud IPFT party mo Harigonga Bosak road dogo misil je khlai maliya. Permission rijakya. Nandan Nagar bwkhak thang khaidi eba Khumulwngo se meeting khaidi. Omo to ang kok ya bwle na. Chwng omorok nai, are Manik Sarkar ni amolo porjonto hai wngya. Khaio chwng Harigonga Bosak road, Rabindra Bhavan bwskang rogo khlai bai post office community rogo pakogwi chwng se bwswk slogan rwkha ang INPT rok tongphuru bai. Aborok porjonto bondo wngthok. Chwng naiya abo wngthok. Borok phaimani ulo tini 33 ta application chini kung kiting rok wanjwino jaga phalmani land sale permission ni bagwi apply khe. Khai khe borok approve khai. Chwng abo governor no saka, omono stop ma khe. This has to be stopped. Karon chwng Tipra rok thani chini mukhyamantri kwrwi kha, police ni bokhorok kwrwi kha, chief secretary kwrwi kha, Lake Chomoni bazar o chwng LHC porjonto, ilish no chwng LHC bo hino, baksa hilsa bo hino hai se. Chwng aborok porjonto ma phalliya, chini bukhuk songrok jokhon phai, elengcha phalnani phai, o ompi rokni, sechua rokni, abo se wanjwi rok bai chwng oro jaga rijak, tam tong si bai de. Mo jaga chwng mwtwi khlaijak tongmao, chini Tipra hao, chini jaga tak je tong tongmani, mo sara le chini te tam sompot tong si bai. Mono phal pai bi khe bo chwng bikhari wng thang sinai bile. Abo se governor chwngno proshno khaio miya, हाँ तो बताइए, तो आपके ट्राइबल लोग ही जाके नॉन ट्राइबल के साथ नेगोशिएशन करते हैं और करने के बाद ये परमिशन के लिए एप्लीकेशन डालते हैं, तो क्या किया जाए, हम कैसे रोकें? Chwng governor no ma saka ta kisu. Bono saka, sir, aboni bagwi to 1960 o TLR LR Act khaikha. Tripura Land Revenue and Land Reform Act, ekta ain no tongo, law. Bono chwng saka, माननीय राज्यपाल जी, सम्मान देके बोल रहा हूँ, कानून जो बनाया गया था 1960 में, उसको सम्मान कीजिए। कानून को सम्मान करने से लैंड सेलिंग बंद हो जाएगा। Bo ma mani khai. Ha mani ya kong le na politician rok chwng politics tam bagwi khai ba chwng to chwng bo jukti twi ma sanai bo. Bo saka CM no nungnai ya, nungwi ang sanai, jomtero bondo khai di. Bo aswk le sagra kha. Second kok nwng tor bo, nwng channel rogo bo phunukjak kha. Jo JD Mondol. Bwsa faltu ekta borok. JD Mondol bo sika, 550 bochor age, bo wanjwi raja bo oro Tiprasa mo Tipra hano bo rule khai. Chini borok khe Burma rokni se phai oro, Myanmar ni phai oro refugee wngkha, a wanjwi raja ba chwngno jaga khe. Sama loge loge Rajyapal ni je masa, "भाई, ये जेडी मंडल कौन है?" Chwng salaikha, "JD मंडल को तो हम जानते नहीं है, कोई वेस्ट बंगाल की कोई छोटा मोटा राइटर है, वो लिखते रहते हैं, त्रिपुरा के बारे में भी दो चार किताबें ऐसे लिख चुके हैं इन्होंने।" Haino bul tul sika bo, oro bo hai sika. To bo direct giye saka, "Are, ang Romesh Baishya, ang se sibo je Chin desh ni dynasty ni pore Tripura ni dynasty wngkha biswo se 2 number." Ekdom fact hai se. Bo abo sao, "अरे, ये तो बच्चा बच्चा को भी मालूम होगा ये बात। जेडी मंडल क्या लिखा है?" Khe chwng saka sa, chwng abo Tripura University ni o distance education ni je coordinator Gautam Chakma no chwng swngkha je The Administration and Politics of Tripura chapter o norok je abo quote khaikha JD Mondol ni abo. A raja, je raja rule khaikha, A raja ni bumung tamo? Ha wanjwi raja rule khai hwnkhe to ha wanjwi raja ni bumung tongnai de kwrwi borok bo siya. Kaham thok de. Governor kintu miyan saka, chwng tini bo nungnai Tripura Biswabidyaloi ni Vice Chancellor no nungwi bo sanai abo wngkha. Saka, "Ye tumhe bata dunga, ye kya karna hai?" Ahai rok khe chwng Takhuk Kishore chwng deputation ma rw tangwi dophano phiyoknani bagwi se. Oro tini thansa wngwi tamo khlaiman, rang manya khe tamo wngno, phaiya khe bahai khe khlaimanno, agini borok rok tang khlailangliya. A prosnokno kintu joto tabuk Radhacharan babu tang khlailangliya. Ang abono jawab rikhe buji thik wnglak. Tabuk to media ni jug. Bono bo studio naharwi jodi swngkhai, nischoi bini kuno na kuno, bo honestly jawab rithung. Ang Radhacharan babuno onurodh khainai, karon khomota to kebo asugo, bini khomota pai thango, tei kwtal borok asugo. Kintu dophano jodi mwthang laina hwnkhe, se kok kubuino ma sanai. Kubuino ma sanai. Haikhe naitongnai khapangni takhuk tei bukhuk song, norok nukha na je tini chini bisingo chini studio o kok sana bagwi phaikha mwchang Animesh Debbarma, Tiprasa rok bising khoroksa subokta hinwi mano, khoroksa kok kwrwng hinwi mano, boni bising tei sing khna kha je phainai ADC chongmari o tamo tamo wngnai ba rang maya khe tamo wngnai, rang mankhe tamo wngnai, abo borokni kok swng khna kha. Norok nai tongdi Khumpui TV chini ulni panda bo. Phainai panda o teibo chwng kok salainai kwbangma chini narwai rok bai, haikhe chini logi tongdi jotono khulumkha. Khulumkha, norok nai tongo Khumpui TV. Ang Kishore, tinini swrai swrai kok pandao. Kok bothoma wngkha phainai ADC chongmari. Oboni twi kok salaina bagwi chini studio o phaisa phaikha